Nih, ini orangnya ini. Aduh, Pak Amir kayaknya ada di rumah. Assalamualaikum, Pak. Emang dia nyuruh marahin dan nyuruh gimana sih? Assalamualaikum, Pak. Bu. Iya, Waalaikumsalam. Aduh, bener. Besar orang men kayak di pasar. Isi. Pak, saya. Saya. Lu pada gua ada apaan tau katanya tuh? Ini kemarin dari rumah. Bagus. Bapak lagi pada ada ini. Ngomong lu macet apa sih? Ngomong apa sih lu? Bukan macet, terburu-buru. Oh iya, burung. Lah. Saya ngomong. Burung. Saya ngomong. Dia tahu dia. Emang lu nanya apa Sandin? Kata ngomong terburu-buru, burung. Saya ngomong terburu-buru, Pak RT. Saya ngomong terburu-buru. Ini tumbenan, Rin, ada apa, Rin? Saya dari rumah emang mau kemari, mau laporan sama Bapak RT, sama Bagus, sama Pak Ansip lagi, gitu. Lah apa, soal apa? Ngomong-ngomong emang ada perempuan yang laporan ke sini, ada yang datang kemari, orang perempuan. Bagaimana? Tadi Bapak RT punya tetamu orang perempuan enggak? Dandanannya kayak orang setengah gila gitu. Iya, betul. Ini nyabutin apa? Jenggot gua gatal banget. Terus. Jenggotnya kagak lagi begini aja. Terus? Itu orang perempuan nyampe ke rumah saya. Ke rumah Pak Amir. Emang udah dikasih keterangan bahwa di sini, bahwa rumah saudaranya di sono. Iya, gue yang ngasih tahu. Orangnya tua kan? Tua. Tapi genit. Iya. Nah, iya, mau gue ngasih tahu. Akhirnya dia bebekin lepas enggak? Lu nanyanya apa sih, Den? Soang. Bebeknya entong. Wah. Dia jadi sawah Pak Amir dirusak sama bebek. Ini. Jadi nenek-nenek ke sawah-sawah nih bahannya nih. Bukan. Terus. Jadi itu perempuan datang kemari nanya di mana rumah anaknya. Saya kata ini bukan rumah anaknya, nanya rumah si Eti. Dia kata ini parku aja itu. Ngomong-ngomong, ada yang nggak sampai ke rumah Bu Eti nggak? Coba, untung gue bisa nulis, coba lu kagak. Belangsak lu sampai sore di sini aja lu. Perempuan. Ini apa lagi Ini apa lagi diomongin? Ini lagi diomongin. Anting-antingnya gede. Iya. Bawa tas di sini di pinggang. Mukanya merah kayak jambu. Orang bisa nyanyi. Ya, yang waktu kita joget di sini ya, BRT. Yang dia nyanyi, yang kita joget berdua. Bukan itu, Ling. Yang waktu di sini joget-joget. Iya, Bang, gua ngomong apa? Gua saking aja di atasan dah, takut terseri. Gua gede. Ya bukan, nanti kalau semaksudnya begini, bapak ini sekarang biar bagaimana ke sono, soalnya ada lantarannya begini, nggak ngerti dikata itu bukan anaknya. Dia mengaku bahwa dia sebagaimana dulunya menjadi raja, ini raja singa. Apa? Raja singa. Raja singa yang makan di hidung. Raja dangdut. Dangdut. Joget. Iya. Itu masalah itu dibilang nggak ngerti. Katanya anaknya udah operasi plastik. Emang ini bapak ngomongin masalah operasi plastik? Nah, iya, gue yang ngomong-ngomongnya. Nah, ini sekarang yang jadi masalah ini operasi plastik. Akhirnya dia kemana? Masih ada di sono. Dia jadi perginya ke rumah siapa dia? Ke rumah Pak Amir, ke rumah saya. Masih ada di sono. Masih ada rumah Pak Amir. Itu perempuan yang tua itu masih ada di sono rumah Pak Amir. Makanya Nirin kemari disuruh kan dia. Iya. Dan sekarang dia udah pergi. Masih di rumah Pak Amir dia. Masih di rumah. Dia masih di rumah. Masih di rumah Pak Amir dia nih. Lah ngomong kagak tahu akur. Dia masih di rumah Pak Amir dia. Punya mau berarti nggak lepas tangan saya gimana kayak berarti kan. Melepuh kali tangan saya dah. Jadi dia masih di rumah Pak Amir itu perempuan, makanya Nirin laporan kemari disuruh sama Pak Amir, begitu kan? Pak Hansip ngomongnya biar sabar, soalnya memang ketahuin kita punya pemimpin emang ngebudeg. Dia memang punya kuping juga emang seperti kagak, biar sabar. Dia harus bilang begitu dia supaya ngerti. Tuh. Orang nggak ngerti. Kalau begitu ngikutin segitu lamanya belum ngerti ya. Biar ngerti dong. Payah orang kalau Aduh. goblok. Lu belum pernah ketiban durian sih lu ya? Enggak, pokoknya begini Pak. Sekarang ini semua saya jadi orang yang paling ini sini. Nanti saya takut diomelin. Sekarang Bapak sama Pak Hansip ke rumah duluan saya. Sebab itu orang udah omongnya udah kurang tambah beres. Kayaknya setannya udah lebih daripada dua. Gua begini Rin, maksud gua ini hari gua pengen ngobrol-ngobrol sama Pak Amir. Duh, emang lagi disuruh sono kan kita. Aduh. Teh. Emang lagi disuruh sono. Biarin deh, pinggir lu, pinggir. Kita kan lagi disuruh. Pak Amir ada di rumah nggak? Ya ada. Ada orang makanya disuruh dia ke Pak Amir ada di rumah, makanya kita disuruh ke sono sesuai dengan laporan nenek-nenek itu katanya ada di sono. Iya, Tuh, begitu. Maksudnya. Mungkin hari pengen ngobrol ke sono gua. Ya makanya sekarang ayo pergi. Kira-kira durian udah yang matang belum? Durian. Kalau duren, kalau di kampung saya duren banyak durinya. Maksudnya gua mau pulang mudik gua minta 2 biji aja. Buat gua aja dia pengusaha. Dia dua, dia dua, gua dua. Kan giliran durian denger. Lu disuruh sono kagak tahu. Masa budak milih? Ya budak tak duren denger. Enggak, sekarang mau begini Pak Hansip. Iya, iya. Punya mau sekarang nih, jangan sampai saya domelin. Tenang, Saya minta tolong sama Bapak RT sama Pak Hansip. Iya. Sekarang ikut saya. Jadi itu orang masih ada di sana kan? Masih ada. Ini hari aja dah gua ke sono. Emang disuruh. Si orang bagaimana sih? Yuk. Ayo Pak, ayo Pak, ayo Pak. Hah. Ayo. Cepetan, soalnya orangnya nggak ngerti dibilangin itu bukan rumah anaknya. Ada gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk Pak RT. Masuk, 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 masuk. Ini orangnya ini. Aduh, Pak Amir ini ada di rumah. Assalamualaikum, Pak. Kamu dia nyuruh marahin dan nyuruh gimana sih? Assalamualaikum, Pak. Bu. Iya, Waalaikumsalam. Aduh, bener. Kesal orang man kayak di pasar. Ada apa sih? Saya salaman, ini kan rumah Pak A. Ya lagi Pak RT, ini ibu bilang saya ini Dirman. Katanya Pak RT sama Hansip yang ngomong bahwa saya dioperasi. Masa saya dibilang si Dirman? Benar, Pak Amir. Malih ngomong. Lu emang kelihatan lu di tukang fitnah orang lu emang Oh, lu. kalau gitu ini biangnya Gani, lu kalau ngomong siapa yang dioperasi plastik? Bagusnya bang jarang mandi pagi jadi apa selalunya. Yang hari ngomong kan. Yang ngomong tapi bukannya itu yang saya maksud gitu. Lu ngaku aja li. Yang di kelurahan kan? Iya yang di kelurahan. Yang di kelurahan. Ngomong lu. Wah, bener-bener babak belur gua dah. Babak belur hampir dia nggak joget-joget di sini, nyanyi di sini. Gua dibilang Dirman, pipi gua dimak-mak. Sama siapa? Sama dia. Emak-emak pipinya. Siapa? Ini pipi gua dimak-mak. Ini ibu udah pernah datang kan ke kelurahan? Iya betul. Nah, udah pernah datang. Iya dia katanya dia ngaku mertua gua. Joget kan? Iya. Joget. Joget, operasi plastik yang mau tanya. Nah itu. Jadi kayak Operasi plastik lu yang ngomong. Lu yang ngomong. Gan, jangan, gan. Bukan. Jadi urusan, Gan. Urusan. Biarin aja, biarin. Biarin aja. Iya, oh, nantangin gua lo. Biarin aja, tenang Pak. Yang ini ngomong kemana, yang itu nyautnya kemana? Udah Itu kan ke Dirman. kelurahan. Udah Dirman tuh, denger nggak dipanggil gua Dirman? Dirman udah jangan. Tuh, denger nggak? Ya. Ya. Apa ya? Bego sembarangan ngomong bego. Ini bangsa minum di sana, ini maboknya kemis jadi telat nih. Gara-gara lu ya. Kenapa? Ini kan anak saya kan mantu saya ini Dirman. Oh ibu udah pernah dibawa-bawa dengan dia berapa kali? Ah. Orang mau kemana sih? Maksud saya ini kan rumah anak saya, rumah mantu saya. Yang dibilangin sama ini. Mantu dari mana sih? Jadi dia nggak ngaku. Non. Orang kata bukan kagak ngerti. Ini rumah anak saya, rumah mantu saya, begitu. Kali lah dulu aja. Nah, ini urusan yang dulu cuma ini. Jadi dia nggak ngaku. Aku ngapa? Ini mantu saya. Ono dong biarin. Ini ibu salah masuk ini yang tiap hari lu bilangin li. Ah. Baru ketemu udah nih. Baru Iya, ketemu itu nih. yang Iya, betul. betul. Ya